kami khapuroni simi kamio thangnani phainani lama kwrwi haino kamini lukurok bolongno hoklaiwi lama swnamwi himlai tonglaijakmani bisi bisi wngwi thangka abo phano lama kwrwi lama swnamjakya hapang thango hapang phaio kebo naikolnai kwrwi bosuk bisi wngkha saimanlaya kamini lukurok asukhe balokani salayo 6 bisi romwi Kwtal puila mono ardi blok khapuroni simi afroni swkangno o Vaishno Devroma kami tongo hinui samani Kwdwkma asuk bisi balogoi tabuk Tripura motha regional political party phaimani yagulo MLA Dangsuni Chaitokmungbai Vaishno Devroma kamini lama Kwtal khe swnamjakha swnamwi tongkha haikena kamini lukurok belai tongthokbaijak lama Kwtal manui baidising Kwdwkmani mangbolirok nainani Oke Vaishno Devroma para apa jarul sora hangbe disini kai lama agi brick soiling tongmani kesam onek bosor wngkha public ni demand obo thanglai maya phailai maya brick soiling bo repairing rokniya kai tabuk obo special assistance for state capital nei obo fund place khaijaka kai second demand obo mangkha kai obo tabu black top ngi tongta Bisi bisi ni jago rogo. Busuk bisi abo orni kami ni borong sinai karon abo kami onek kesam abo third generation rok nai o jaga je kami khajak mani gai tabu finally na thangi dongo gai chungbo onek khusi abo PWD engko execute khai tongta Around MLA chamani yakulo prai 2 bosor hengi tongkha tak bosor kasam pai tongo busu jora tei kam rok Kwtal khaijakana in area o kam Kwtal major projects around 70 crores ni above wngkha engkai total projects naikha more than 100 crores project wngkha PWD simi motamoti 13 hoite 14 ta lama wngkha engkai major road more than 3 kilometers 4 kilometers wngkha engkai aron bising bo chikon lama tongin tongo tak buskango tender wngja engkai borok o financial year paikhange samung chengnai abo haikok tini bo kwnui thaio thanai Surendra Riang para abo bo agi ni simi more than 100 years wngkha brick soiling mani 30-40 years engkai borok abo demand khaiman tongo engkai finally abo bo RIDF NABARD ni hoite abo sanction wngkha engkai special assistance RIDF am haike kwbangma sanction wngkha PWD rok bo belai no Chaitokmungbai ambai borok no bo hambai mari Bainong ni o kami ni mungtam hunjak. Jarul sora Vaishno Devroma para Nong o je lahar swnamjagui tongmani bisi busuk ni yagulo o lahar no lama no norok manmani klai to sungje khasima ba lama se nusung gya o lama asta sitrama kai nang gari rok gijap ti phaka bo gari rok khaina soya 100 hindini 200 taka nango kata busuk bosor bang kang bo siles je hisab khaja gya bor ni simi bor thani obo lama dabu ko jalta sal simi ayang bolak tulang simi tam samu klajak tomor tabu dabu ko irok boy tonggo lama tano hai lama ming asuk bisi bosoni yagulo tini omaike lama manai bom hai kha tak sida bukha santi sida anodong suka bukha bo sabori maklai da tahu ko sinem la roda nong ni o kami o lama nan thangi ta actually belai hambai na news media rok no tini o jagao chung belai khena tongthokjak khatungjak atai je singmani bisi busuk ni yagulo hini singkangkai o jagao chung bisi kolok mani yagulo no jepru monu jepru block khajago monu block jepru khajapru apru 6 ta bisi block khajaka amal ni simino 6 ta bisi eba 6 ta para tuisi khajak mani amal ni simino o para o chung onek chung sarai ni simino khasi tuisi ati purun simino jaga lama kuno motei hindrok khoi tongmani engkai nong media ni bisingo khorsa cinta kuk Sumendra bobo tongo bo nugui phaijak engkai obo haike no chung yangpi lama himui tongte anima jepru Congress ni member engkha amalo walaimang chung birudi party ni ba rijagia sajagia hinjagia engkai aba haike no gram songsod roko walaimang kuno motte brick soiling engkha brick soiling mani no motamoti 15 বছর ni upor lai thangka brick soiling mani pore repairing kuno kwrwi angkai chung oboni swkang je puruchini MLA borom ganang Diba Chandra Rangkhol tongmani ajora o SD rok mutubui o kamno estimate khlai rikha apurun chimi bono Chaitokmung bini through te chung khlai lai malai liya
MLA Diba Sondro Rangkol Borom Gunang Bini Muk Musung Moro Marka Chini Parani Jotoni Hamari Bay Anke Sawo Parani Hamari Bichin Paran Borok Sob Somonyo Sung Nike Dabi Clay Sung Party TBC Dabi Clay Paran Borok Sung meeting Asuk Layo Joton application Silayo application Anor file Mutamutium Sugurung Zaka application Simang Paran Borok Soy Layo Soy Lemani Porowo Karen Sokoika Tai Bini MLA Diba Sondro Rangkol Bus Kango passenger set Kaisha Piaba tau ozorabo ngake belai tongthokmani karon kai bisi kwdwkmani yagulo tini borom gunang Dangsuni 48 korom sarawo je MLA ngi phaimani yagulo bubagrani soiwan sukmung kaham ni chongkha je sara tripurawa anglo obono masawo bo bongwibo kwrwibo borom riuni masawo je MLA Dangsuni hai samung khlainai angle dai kuno MLA nang chikon kai samani kokya tamokai bo hai samung khlainai jeng kuno jagao active MLA nugyaku Kebo Faimani Yagulo Tinio Zaga Samung Clay Tongo Belekino Tongtoko, or Tongtokbani Tikino, Kabang Borok, Kabang Cox Sarano, Onek Borok, Emiliano Cox Labo, Faimani Tam Clayani, Angavo Sanatanganka, Asik Bosor, Je Kubuni Emile Tongmani Bay, Posis Tris Botsor Nije, Solis Botsor, Emile Tongwi Tangmani Bay, Tabuk of Dangsuni 48 koromsora MLA man yaglo o 48 koromsora assembly ni obosta bahai nai ni gang no sarai ngi thang ge bo phaimani yaglo no chino jaga bo lama ngi tongkha o lama man yang belai kino khusi mani karone no norok media rok bahai no nai thangi ni di sagang ke buisai mano bot tam khai tongkha rang da sai tongkha hai dek tongkha abake borom sondeho kintu norok nai ni di je ani jaga khoti ngi tongmani je puilani simi paithak jora nai ni gang kai maximum no chini jaga aboni bisingo jub jaga hapung hatai je tongmani lama lampara tangku Hobai Keto Tangbai Kia Pupur Ponto Popzogi Tangbai Kia Zak Abu Baikuno Duko Kuri Belekino Tongtogo Angkai Chini MLA Dangsuni Belekina Hambai Mariwo Ar Abun Bising Jotone Hambai Kecil Bubagra no Mari Bubagra choice play di mani bay bos hamung play nei ni soisunu hamung play tongo Chini Ozaga Kisamisa Jotone Khoti Ingthang Kuno Beparia Sung Abun Sikar Kenya Hanai Tamke Kami Am Sing Subidang Abun Brisil Kusi Bisi kolomani yagulo norni jeta samung tomani